Story time, guys. Another day, another story. Ndibuyile futhi ndesinye istory. Ndibhalelwe ngumuntu othi mina ekhaya asilali asiphumeleli yonke into ayilungi sihlutshwa ngumoya omdaka. If I'm Ladlova, I do story times on TikTok and also here on YouTube. There's story time, and if you're starting to wanna apa and now ufuna join, and be a part of this family, make sure you subscribe on this channel and like the videos. Futhi ubukele nezinye. Ucomment, ndifuna ukuva wena ucinga ntoni na. Basiqale ngeke story nasi. Uthi mina ekhaya sihlutshwa ngumoya omdaka. Uthi akekho umuntu ophumelelayo ekhaya, akekho umuntu one-grade 12 kwekhaya. In fact, akekho umuntu ophangelayo kwekhaya. Sonke sasiyeka isikolo. Uthi manje uqale eqaleni. Uthi sikhule apha ekhaya, mina ndikhula apha ekhaya ngumzi lo osokolwayo. Uthi let me paint a picture for you. Uthi ekhaya ngilamzi lo kusokolwa ngaphakathi akho mali yepaint akupaintwanga. Uthi andithethe ke ngefloor kuyasindwa. Ukusinda ke guys kokuya bakusetyenziswe iphuphi yenkomo, yabo, and then ifakwe amanzi and then kuthiwe kanje phansi, yabo, ukusinda oko. Uthi ke ekhaya kuyasindwa phansi, edongeni nje nakhona kukho kufakwe nje udaka edongeni, akukho nje paint. Uthi ekhaya kuyahlutheka kusetyenziswe ezamagi zakudala. Uthi yazibona ezamagi zensimbi zakudala ufike ezinye zi-yellow and green. Uthi zisetyenziswa ekhaya ke ezo magi. Uthi but ngikhule kwekhaya linjalo bengingaboni into i-wrong leyo ndlela because ayikho impilo endiyiphilileyo mina ngaphandle kwale ndiyiphilayo. Uthi ke ekhaya ke sakhula siba ngabantwana sihlupheka sinjalo kyankinqwa ke ekhaya kumele ithunywa ngale mini uzibani makuyozibani eyonkinqa into ethile kulozibani. Uthi singabo bantwana ke ufike begxothwa kule mizi abantu badikiwe mose elalini sithi because wonke umuntu uyayazi ba singabantwana abankinqayo kahle kahle wonke umuntu uyayazi indaba yethu wonke umuntu udikiwe kule lali sithi. Uthi but singapheli amandla sasihamba siyonkinqa emizini ngoba singafumani kwamali. Uthi ekhaya sasitsala nzima. Uthi sasikwazi kuya esikolweni thina singatyanga akho ntoni but sasincede ukutya ka-government okwakutya kuphekwa ezikolweni ufike kuphakwa. Uthi ayisithi ke abo uqala kwezo line sifola because siyaba khasitya kusekhaya and singaphindele ekhaya futhi kuphuma kwesikolo sifike singabina kutya futhi. Uthi ake nyane ayisithi ke abo ba siye esikolweni sihamba singatyanga sifike esikolweni sifolele kwakutya siphakelwe esikolweni hayi ke sibe ngabantu abahluthayo ke. Uthi smart ke ekhaya ke shame mama besekhaya bamhlophe ke most of abantu apha eyadini ngabantu bamhlophe like ba spiritual awakened, like ba aligned with spirituality yonke laa nto yabo bayaboniswa nani. Uthi hayi ke ndikhule umntana osmart ke mna ke ne-cousin yami lapha endlini sismart sonke nje apha endlini singabantwana. Uthi but oomama bethu abafundanga and nomakhulu lo hlala apha endlini akafundanga. Uthi hey sesisafunda mani sesikweza grade siphezulu kwacaba ke ngoku nane-cousin yam all of a sudden siyagula ngoku. Uthi siyaphikisana ngokugula mani sinenhloko uba sinanhloko omnye uyaxhuzula uba kaxhuzuli omnye uphume ngene esibhedlele. Uthi like esibhedlele wasofana that ayibonwa into esigulisayo. Uthi yayindim ke lowo kuba ngenye imini kushushu kuthiwa mna bendixhuzulile ndingebe ndingayazi naloo nto mna nethuke sendibe phansi sekuthiwa mna bendixhuzulile. Uthi ndagowa through lo pain yoba mna kuthiwa ndiyaxhuzule and I have to accept it. Kuyandiqoma andiyale nto endehlelayo. Uthi kwakanzima ukufunda. Uthi yahamba into yami ngoba ndingaboni nasezibhodini ngoku into ebhalwayo. Uthi hayi ke busmart besebumkile ke bona nandidom ndingudo ndingabani oba kuthiwa eklasini. Uthi ukufeyila kuthini. Uthi misa sisurprise zonke uba kwenzeke ntoni kabantwana bebe-right nje. Sahleka kanjalo ke isikolo sayohlala endlini sabe ngomahlalela nathi caba ke ngoku akekho umuntu ofunda apha ekhaya wonke umuntu uhlela apha endlini eqomba bakho themba la future future izawulunga wonke umuntu uhlela apha endlini. Uthi saphila ke loo mpilo. Uthi zange ibe ngcono into zaba west instant. Uthi sasikwazi ukuthi silele nje. Uthi ubulele ubone into ethi uphinde into ethi uthi ngoku selapha ezingubeni zethu. Uthi mosekhaya kombani kula manje kuhluthe kwayo akho mbani so kumnyama masilele. Uthi sonke ngoku uba ulele ebhedini uyakwazi uvinda ingathi tyhile ngoba ingathi ngena phezulu ngubeni. Xa uzama ukuthi uyakhana nathi uyasitrima nathi into ngene ebhedini uchazela abantu uthi uyajonga anithi ayibona into ayikho. Uthi zasihlukumeza izinto ekhaya zomoya omdaka. Uthi andithethi ke ngabantwana abancinci. Uthi kwakukusana kwabo. Uthi lo sana ke laligula likhala lirha ize ubusuku bonke.
uthi ekhaya lakhe abantu besithi izinto besithi tshe nasemini kakade. Uthi kuyivela feeling ngoba ingathi umuntu okujongeleyo uthi nyaka ubone umuntu ubone ukuthi tshe ngathi ndiye room ngathi umuntu uye room uthi tshe. Uthi wasihlupha umoya omdaka kwela khaya saba ngabiza abathandazeli kwaba ngabiza abantu abazothandaza uthi into ayiphumi. Uthi thina siyakhula ke sana ke umuntu ophumelela lapha ekhaya. Wena afuna umsebenzi omama bethu bafuna umsebenzi abawufumani. Uthi kubona ekhaya lihlupheke ukubona xa ungena ngaphakathi endlini uyaboma apha kwelikhaya kumnyama kukhanye akho kutya esikhabhathini. Uthi ekhaya xa uvula ikhabhathi ufumana xa kukutyiwa yodwa ukutya kukho asiyaba sotya ntoni na. Uthi kwanzima kwela khaya to a point yoba uthi xa ulele uve ba hey kukho ne sound ngathi yenyoka but xa ujonga awuboni into. Uthi umoya omdaka wahlala kuthi. Uthi wasixa uthandaza kwela khaya uthandaza xa ugqiba uthandaza siyakulinda ugqibe xa uthi uyalala usikhwele kuwe zokrwetshe. Uthi ukutya kwela khaya ukwitshwe into asozoyilibale. Uthi sihlalele kwikhaya lebuhlungu elinomoya omdaka. Uthi bahamba omalume bahamba ezidolophi besithi bayabaleka lempilo yakhe ekhaya mhlawumbe bazawubuya kungcono or bazabangcono lapho bayathi bafuna umsebenzi. Uthi wesithi noba umfumene umsebenzi angalasti for 2 weeks umsebenzi aphele. Uthi ekhaya libotshiwe into engaziwa xa sisiya ebantwini kuthiwa kukho umuntu owafaka into kweli khaya and ngumuntu weli khaya uyayazi into ayifakayo athi umuntu hayi ndifuna uxabanisa ifemini anzukwazi uyichaza into. Uthi kweli khaya lam ndikho into yafakwayo uthi ndibalisa njengoku sendikhulile ngimdala ayikapheli into kwela khaya isekhona. Uthi phaya noma silele ezindlini nje ebusuku uyakwazi uvuka ingqiqinqi ngathi kubaleka ii-horses amahashi apha endala apha endlini kodwa uyayazi bakho mahashi apha eyadini. Uthi ekhaya icingo liwile lilele akekho umuntu ozolivusa because akho mali. Uthi kubuhlungu kweli khaya ngaphandle ipaint iyawa. Uthi kunzima kweli khaya uthi akayazi umuntu obathakathayo uba ufuna ntoni because bahleli bengenanto. Akekho umuntu one-grade 12 akekho umuntu wapasa ntoni wonke umuntu uyahlupheka. Uthi sikhule kwikhaya elinjalo ke ndaqompa ke mna ke andiyazi uba mandithini na ndangumuntu ohamba online omanengele izinto za-online ndifuna amadoda because ndiyazi uba ayikho enye impilo esizoyiphila. Uthi ngikhumbula kahle ngenye imini ndafumana indoda online yathi mandidibane nayo ukuze ke sizo-exchange le nto siyi-exchangeayo izondinika imali. Ayikho enye. Uthi ndahamba ke ndiyobona le ndoda just imagine indoda endingayaziyo endiye emzini wayo kodwa ndiyazi qha ndiqinile isibindi ngoba ndiyayifuna nemali ndiyifuna inthembise imali mos uba izandinika imali. Uthi ndafika endlini yayo xa ndifika yiyo le ndoda endibizileyo ihleli neetshomi zayo bathatha aba bantu apha endlini. Uthi xa ndifika apha kuyatshaywa and kutshaywa iziyobisi. Bapha ababini batshaya iziyobisi umntu ondibizileyo upha yena ebhedini. Uthi ndifika ndibuza uba yinto le niyitshayayo apha ndisayehuka na. Uthi andiwazi ulayini weziyobisi andiziboni uba ezi ziziyobisi kahle kahle le nto itshaywa apha yitiki nje ngoba baphethe idolo bayalayita batshaya yona but mna ndiyazi uba batshaya ehuka okanye batshaya eziveyipha. Uthi ndim ke loo ndithi ndicela nentsalethe ne-stress. Ndaqala apho ke ukutshaya iteki. Uthi ngaloo mini leyo ndahlala kakanye ndawa phantsi. Uthi andikhumbula emveni kokuba kwenzeke ntoni na. Andazi noba kwathini na. Ndim lowo ndisethuka ndingapha le kwesinye isithetho ndingasaziyo andisekho kwasendlini. Xa ndizijonga ndibotshwe ngento apha ndifakwe inaliti apha esandleni iselapha enyameni apha engalweni iselapha enyameni. Uthi ndihleli nje phantsi ndithe tyokolo abantu abagqithayo bathi ndingumtsangu wento okanye ndingumntu nje otshaya iziyobisi. Ayike guys uthi ndithuka nje apha ndibotshiwe ngento apha ndifakwe inaliti apha ngokanti ndisisiqhunyo esidala esincanyiweyo. Uthi ndithetha ndizijonga ndiyaphakama ndinxibe enye ibhulukhwe esengeyiyo neyam futhi ngathi ndinegazi ndayiqonda from there ba okay bazenzele kum. Lo bhoti ndibizele neetshomi zakhe xa uba bazenzela kum ndawa mna ngona nditshayile le nto banditshayisa yona ndavele ndiyaquleka anabekho sengqondweni bazenzela yonke into abayifunayo. Ndathi xa ndisithi ebhekini yam kukho le mali ebendithembise kuyayo le bhoti which is 150. Uthi imagine loo ntlungu leyo injalo. Uthi ndaphakama ke ndahamba
ndingazazi uba kutheni ndifile ngandlela ndiyifile ngayo because andiyazi kwale nto ndiyitshayele uba yintoni na. Uthi ndandiyifuna funeka nditshayele but andiyazi igama layo. Uthi ndahamba ke ndisiye ekuhlaleni ebantwini badume ngotshaya, ndandibaxelela uba nditshaye into kanje nakanje, bandixelela ukuba hayi ke sisiyobisi esitshayisiweyo. Uthi yayindim ke lowo sendisitshaya ke ngostrongo. Undandisenza nantoni na yofumana imali yoba ndikwazi uphinde ndisitshaye kuba ndiqedile ndiyasifuna. Futhi ayikho nempilo endiyiphilela lapha ekhaya. Uyabona nabo ikhaya lam linjani, lihlutshwa zezinto sezihluphi zingasilalisisiyo. Into endiveke ndiqhunywe ndilale ke. Uthi yayindim ke lowo ndisiza nantoni na. Uthi ndikhumbula kahle ngenye imini ndabizwa ngomnye ubhuti futhi wathi mandiye kuye. Wathi ndizawufika phayana uthi wathi ndizawufika phayana ndizawufika ndiyikhulule ndimtholethele esifubeni, into ayithandayo leyo. Uthi engumntu lapha eSouth Africa. Uthi ngolama zima ngaphesheya. Uthi hayi ke ndaqomba ndizayo because ndiyayifuna imali. Uthi ndaya ke ndafika ndathi ndingena wathi ndaxa ndifikayo umntu ke ubeka izinto zakhe ulungisile iplastic yonke into ukuba ukhavarishile. Walala lapha umntu kubhuti. Uthi wathi makayibeke esifubeni. Uthi hayi ke ndayenza nami ndiqomba nami ndiyayifuna le nto enziwa apha. Uthi ndayibeka. Xa ndigqiba uyibeka wathi mandiyiqhekeze naye ayiqhekeze sitye sobabini uba ndiyayifuna imali yakhe. Uthi izinto ezenzayo xa ufuna imali mna uthi akho nto ndingayenzanga for ufumana imali. Uthi andifuna uthetha uba kwenzeka ntoni kuloo ndawo kuloo scene but uyayiqonda uba kwenzeka ntoni. Uthi guys into ozenzayo for imali akho nto angayenzanga yena for imali. Uthi uyayiva nezinto kuthiwa abantu bayachanyelwa emilonyeni bathwele. Uthi akho nto ndingayenzanga mna ndifuna imali because ikhaya lam yelo balinjani anafuture kahle kahle. Uthi ndim apha ndiyasola ndiyafuna ukuphuma kule nto but nasekhaya xa ndingaqhunywanga I get to experience zonke izinto zenzekayo. Akekho umntu osincedayo kuwesi njengoku. Uthi akekho umntu ongaseliyo iipilisi zoxhuzela kwelaa khaya. Likhaya elinjani heli? Uthi phaa elalini wonke umntu uyakroka. Uthi ngumakhulu lo siphila naye. Xa simjonga thina umakhulu simbona engenzanga nto but ekhaya yonke into imoshakele. Abantu abaphumeleli ku-upside down mna eziyobiseni. Uthi ndiyafuna ukuphuma. Uthi ndizibile izinto zabantu ndabethwa ngabantu ngoba into zabo ndangutsotsi ndenza izinto engacinga uba ndizawuzenza. Uthi ndayizonda ifemeli yam for a while because of that ndifile ngathi ngaba babamosha impilo yam. Uthi ndizozana le family nenje. Uthi yabona le nto ndithayo mna yenza uba ungayifuni ifemeli yakho, uyakuhlukanisa nefemeli yakho futhi ungalala naye nabani na for uba uphinde uyifumane futhi. Uthi mna kanokubonisa abantu ndandibhizi nabo mna ungandonyanya. Uthi andithethi ngesiqu ndiphelile. Sibuhlungu sinjani isitori sakhe guys? Asikho esinye isistory esibuhlungu. Akayazi makenzi kahle. Uthi guys bayile ebantwini and abanayo nale mali ifuna ngabantu. Bakamni yaqaphela kaloku abantu bafuna imali especially abantu manyanga bayithanda imali. So uthi akabanayo imali yoba baye ebantwini upside down but kweli khaya kunzima. Uthi abalali bakhalelwa zizinto yonke nje loo nto yenzeka. Uthi bayoyika nabo bathi yena ukhetha uqhunywa alale. Ibuhlungu guys injalo. And uthi uyayifuna uyeka naye le drug kuba le drug akanamali yayo funeka enze izinto kusayifumana. Sibuhlungu guys isitori sakhe. If uyazithanda izitori zikanje futhi ufuna ukuva ezinye, make sure you subscribe on this channel so that every time I post you get to see these stories. And thank you for bawuhlale until this time, and also thank you ngokuba usubscribe to the channel, and we are growing guys and I'm grateful. Yeah, I can't wait to see you next time. Bye.